19h lor MBC 2, ou pe swiv Zournal an Kreol. Madam, misie, bonswar. Anou pran konesans bann tit. Platform Pa Tous Nou Pansion 60 an ti lans enn lapel pou ki bann dimoun pa al travay azordi. Bann Morisien finn reazir timidman. Dan Osaka, Moris finn fer azordi enn prozeksion lor so vizion fitir dan diferan sekter kouma lar ek diplomasi. Tourism, bann larive touristik pou sis premie mwa 2025 finn ogmante par 2,1% konpare a lamem peryod lane dernier, alor ki prosin sis mwa pe montre bann bon sign. Deor, azordi se fet nasional Lafrans, finn ena bann defile tradisionel. Mersi pou fidelite. Lindi, kordonie, se enn nouvo laksion ki platform Pa Tous Nou Pansion 60 an ti lanse e Morisien finn reazir timidman. Andrew Ramgoolam. Konsign la ti releye lor bann rezo sosio depi enn mwa. Platform Pa Tous Nou Pansion 60 an ti lans enn apel. Obzektif lindi kordonie, fer ansort ki bann kapitenn ki diriz nou pei reget zot pozision par rapor a bann desizion pou repous laz pansion a 65 an, enn mezir anonse dan bidze e ki pe fer polemik depi sa. Dan Rose Hill, operasion Black Monday ti plito timid, mem si ti ena mwins dimoun dan bann landrwa ki dabitid pli frekante. Pou tou vou dir, lor lagar Rose Hill zordi, enn de bis an mwins, me sinon, laplipar de soz parey. Ou sofer taxi depi konbien tan isi, misie? 40 an. E lindi kordonie ki dir zordi? Non, me pou nou, anfin, mo trouv inpe mos mem, me selman dimoun la pe sirkile. Sertin pe dir ki pa finn ena insidans lor biznes. Lanbians parey kom dab, parski mem kantite personn ki vinn pran lepin, y a pa de mwins ni plis, se parey. Dan sekter prive, ti egalman business as usual, selon Business Mauritius. Dan fonksion piblik, fe notab, alor ki to prezans dan lindi li an mwayenn de 87%, zordi li ti de 90%, dapre bann sif fourni par minister. Kouma pou explik sa os la? Eski se enn koinsidans oubien eski ena enn krint dikote bann fonksioner ki asosie zot ek mouvman kontestasion? Ki'nn arive kote transpor? Depi yer, bann internot ti pe demande eski pou ena bis lindi. CNT pe dir ki so 353 bis ti lor sime zordi kom dabitid. Par kont, kot UBS, bann la dir nou ki ti ena enn pertirbasion dan laflot akoz ti ena plis absans san donn bann sif. Kote Rose Hill Transport, to dabsanteism ti tourn otour de 40 a 45% zordi, kont 15 a 20% dabitid enn lindi. Kote organizater, bann la pe baz zot lor trafik pou dir ki piblik finn toudmem reponn a zot apel. Nou'nn aprann, par exanp, atraver linformasion trafik de se matin ki dispatch dan tou bann media par rapor a lapolis, ki pe dir ena enn kalm total pou enn lindi, sirtou lindi, ou kone, 7h30, nou ena enn gro trafik, flow ki konverz ver Port Louis, e nou kapav dir ki partou atraver lil finn ena enn alezman di trafik. Se matin, bann landrwa ki normalman otman frekante par bann personn ki al travay, li ti dezer. Mo pran lexanp, se matin a Goodlands, premie fwa mo trouv bis stop Goodlands avek de personn a lare dotobis. Mo vinn Quatre Bornes, Rose Hill, Beau Bassin, Curepipe. Ena dimoun mem telefonn mwa osi lor lakot wes, dir mwa kalm pla partou. An atandan, sertin inn travay dir zordi. Nou pran aster la direksion Zapon, nou pe amenn nou dan Osaka an sa 14 zwiye la. Moris, li finn linvite doner enn expo iniversel. Nou pei finn osi prozet nou vizion, nou vizion sirtou fitir, finn ena bann expresion artistik e osi bann alians rezional ek osi bann dialog diplomasi ki pei finn fer tann so lavwa. Nou get sa reportaz Sarah Ono ki laba. Sa 14 zwiye 2025 la pou res enn dat sinbolik pou Moris a la World Expo 2025 a Osaka. Lazourne la finn marke par enn prestasion artistik porte par enn delegasion dartis morisien. Pou boukou bann viziter, se ti enn premie imersion dan lakiltir de lil. li, linn selebre so lazourne nasional lor lasenn mondial atraver enn program ki melanz kiltir, vizibilite internasional ek diplomasi rezional. Lazourne nasional inn egalman inskri dan enn kad raprosman diplomatik. Finn ena bann rankont ant minis dezafer etranzer Ritesh Ramphal ek bann ofisiel zapone kouma Akiko Ikuina, vis-minis parlmanter. Sa bann esanz la inn permet pou explor bann pis de kooperasion dan plizier sekter. Se enn lokazion pou ki Moris kapav servi sa expo la kom enn platform pou promouvwar enn tipe la destinasion de Moris antan ki enn marse touristik, me osi antan ki enn platform pou bann biznesmenn zapone pou servi Moris kom enn tranplin pou investi an Afrik. Delegasion morisienn inn vizit Paviyon Japon, enn lespas kot lazestion dirab bann dese pas par lintelizans artifisiel ek larobotik. Au Pavillon de Maurice, inn met laksan lor devlopman dirab, tourism responsab ek biodiversite insiler. Bonjour, bonne fête nationale. Bann esanz rezional inn ena osi lie avek bann paviyon Komor ek Sesel. Bann zimaz Bavesh Mota. Nou koz aswar lor bann gran etap ki asir sirtou laprodiksion disik dan enn lizinn. Nou pe pran direksion Agriterra, arive dan lizinn, nou anvi kone ki bann prosesis ki ena, ki kann pran sirtou pou ki li kapav transforme e li vinn disik. E nou lekip finn asiste a sa bann diferan letap, kouma fer pez bann kann ou ankor fer brwayaz bann kann ek extrer zot zi. Bizin kone pou ki rekolt 2025, estimasion prodiksion disik dan Agriterra, li avwazinn anviron le 67 000 tonn disik. Nou get reportaz Ria Rambojon. Dan Mapou, lizinn Agriterra travay sis fwa lasemenn. Pou sa rekolt la, pou brway pre 650 000 tonn kann. Kouma ou trouv rekolt sa lane la konpare a lane dernier? Li pou inpe mwins, klima pa ti favorab lane dernier, liver ti inpe sek, e premie lapli la inn vini an fevriye, olie li vini desam. Donk kann la inpe mwins an debi de koup, me bann dernie lapli la inn ratrape, nou panse lafin de lakoup pou inpe meyer. Kouma fini pran pwa bann kann, plas a lexersis kontrol. Pran bann lesantiyon kann pou analiz kalite. Nou pran bann esantiyon pou gagn bann analiz ki pou servi a determine konbien de sik ki dwa revenir o planter. Apre sa de letap la, bann kann debarke avan ki zot brwaye. Par ler, brway 300 tonn kann ek par zour ant 5000 a 6000 tonn. La, nou lor platform, kouma nou apele, kot le kann son debarke e asemine ver lizinn, ver le broyeur avan, pou koumanse le proses. Donk, le broyeur ed a ouvrir le selil de la kann pou ameliore lextraksion di zi, pou ki nou gagn enn bon kalite zi, pou gagn enn bon proses. Se andan lizinn ki pou ena bann prosenn letap. Kouma kann fini brwaye, nou asiste a lextraksion zi kann. An pasan par resofaz ek klarifikasion, enn prosesis akot tou seki pa disik tire pou gagn sa siro la. Apre la klarifikasion de zi, nou koumans bann letap de konsantrasion. E le zi pas par bann evaporater. E la, le zi sorti dan enn konsantrasion de 13 a 65. E avek sa siro de konsantrasion 65 la, nou koumans prodwir bann grin de sik. Apre, nou transform sa siro la an bann kristal. E kouma sa bann kristal la vinn disik, nou finn poz sa kestion la a Didier Ramsamy. Apre la kristalizasion dan bann aparey a kwir, le sik pas par enn etap de kondisionnman atraver bann malakser, kot ena refrwadisman pou ed a bann grin grosi ankor inpe. E answit, nou fer letap de santrifiz, kot la nou separ le siro konsantre de kristo de sik, e la nou gagn nou prodwi fini. Dan Agriterra, prodwir toulezour 650 tonn disik, ek dapre bann estimasion, ape atann pre 67 000 tonn disik pou rekolt 2025. Apre disik, nou pe interes nou aster-la lor lelvaz poul dan Moris, enn indistri ki an plin krwasans avek enn demann ki toultan pe ogmante. Lantrepriz demann enn kontrol konstaman pou asir enn prodwi de kalite lor marse lokal. E kouma sa pase zisteman, prodiksion anviron bann volay la ki retrouv li dan bann pla bann Morisien? Zisteman, nou lekip ti dan laferm avikol Inodis dan Saint-Avold, dan Rivière du Poste, pou al gete aster-la kouma sa bann prodiksion la deroule. Nou get reportaz Krishan Sitsenfer. Nou trouv nou a laferm avikol Saint-Avold. Rajiv, ki kont 34 lane servis dan lelvaz poul dan Moris, koumans so lazourne avek enn verifikasion de bann poulaye pou asir leta de bann volay. Sak 1 er-d-tan mo pase, mo tcheke ki tou, asire ki tou korek dan batiman. Pena okenn problem. Ena manze, delo, zot kaz, zot litier. Lerla, sak 2 er-d-tan, bann travayer pase fer letour. Kan nou pas nou lazourne tanto, ki tou nou asire tou korek, pena okenn problem, ki poul la, li an bonn sante. Sa variete poul la, koni kouma poulet de chair, atenn lamatirite an 42 zour. Lakrwasans akselere explike par plizier fakter, kouma kondision anbiant, enn mod de vi sedanter ek enn nouritir konpoze de mais, soya ek son de ble. Toultan poul la bizin res manze, parski nou bizin gagn meyer pwa ar li. Sofaz, ventilasion, se tou se kontrole otomatikman. Nou ena bann logger, tanperatir logger ki rekord tou, e ki sa permet nou pran bann aksion pli vit posib osi. Si ena bann dekalaz. Distribision otomatik nouritir, enn fason de fer ki dat depi plizier lane, nesesit kanmem bann ameliorasion pou enn lindistri dirab. Bann metod lelvaz finn resaman fer deba lor de enn seminer prezide par Rick Klein, nitrisionis an avikiltir. There's opportunity for the country to improve. Lepei ena laposibilite ogmant so efikasite an modernizan so bann metod. Pli gran inovasion dan lindistri avikol, se ameliorasion zenotip bann poule ki nou servi. Moris, kouma leres lemond, ankor pe aprann kouma pou nouri korekteman sa bann volay la, e paret ki zot bizin enn tipe plis protein ki par lepase, parski zot ena bann to de krwasans elve. Than they would have in the past because they have higher growth rate. Enn prosede milimetre e kontrole depi koumansman ziska lafin pou asir enn prodwi de kalite. Kouma ou kone, nou dan liver, fer fre, pou sertin dimoun, sa freser la ankor pli difisil, sirtou bann seki soufer bann maladi, bann problem artrit. Ena anviron 37 000 konsiltasion pou bann problem artrit dan bann lopital piblik dan Moris ek dan Rodrig dan enn lane, enn laos par rapor a bann lane presedant. Lartrit, se sirtou enn inflamasion de bann artikilasion e ena bann diferan form artrit, zot tou ena an komin sirtou gro douler, e dan liver, kouma ou kone, boukou dimoun pe soufer ankor plis sa bann douler la, kouma Cynthia Moutou dir nou dan sa reportaz. A 73 an, Anoundi ena lartrit depi plizier lane. Douler artikiler e bann anflir fer parti so kotidien. Mo ena problem zenou depi enpe lontan. Mo ena douler zenou la, me mo fer dokter, pran medikaman, tousa, me li pa'nn pase. Me anfin, lerla apre mo al tonbe lor la, mo sap leskalie, mo tonbe, sa vinn enn tipe pli grav. Li fer mal, kan mo marse, mo gagn boukou problem, mo bizin kabose marse. Pou sertin pasian, zot gagn plis douler an iver. O koumansman, pa ti kone ki ete lartrit, ki savedir, nek gagn douler, gagn douler. An liver, li fer mal boukou, an lete, li fer brile boukou, ki mo bizin toultan nek bwar bann rafresi. Aster, mo bizin konsantre lor mo tretman, konsantre lor mo medikaman, donn mwa lafors, mo pou aprann viv avek. Dan liver, fer pli fre, to limidite pli ogmante. Alor, pli ena limidite avek sa freser la, ena bann baroresepter dan nou zwin. Sa bann resepter la, zot sansib avek sa presion atmosferik deor la. Alor, an iver, pasian la pou santi zwin la pli stif, pli lour e li pou pli fer mal. Sak lane, kantite pasian ki soufer lartrit kontign ogmante, laplipar se bann madam. pou bann artrit kronik ki nou departman gete. Nou pran depi le 30 zin 2024 ziska 1 zilye 2025. Nou'nn get 36 989 pasian dan Moris e anviron 1000 pasian a Rodrig. Setadir, se enn sif ki'nn vreman ogmante, hein, depi konpar statistik lane dernier oubien bann lane presedan, kot li ti anviron 30 000 a 32 000. Apar bann medikaman, ena lezot solision ki existe pou atenie douler. Ki nou fer, nou nek met enn protez ladan. Dan le kotidien, nou konsey zot servi bann heating pad oubien bann bouyot, kouma nou dir an kreol isi, gard zot o so. Ena sertenn pasian, zot ena rekour a bann dehumidifier ki zot servi dan zot, kot zot reste, zot servi legan. E la, zot mie viv li. Apre, biensir, ena nitrision. Zot bizin gard zot bien idrate osi. Lartrit kapav ena bann konplikasion, kouma deformasion bann artikilasion, gonfleman ou enn reder, ki kapav afekte otonomi e mobilite pasian la. Nou interes nou aster la a tourism. Dan tit, nou ti pe dir li, apre enn demaraz timid o debi de lane konsernan bann arive touristik, bann sis premie mwa 2025 afis kanmem enn laos ki de lord de 2,1 % par rapor a mem peryod an 2024. E malgre bann defi persistan dan sa sekter la, bann sis prosin mwa pe anons sirtou prometer konsernan bann larive touristik. Nou al nouvel deor aster la, azordi se lafet nasional fransez e dan Lafrans finn ena bann defile militer 14 zilye ki met sa lane la a loner lamemwar, solidarite ek angazman. Finn ena plis ki 7000 fam ek bann zom, ena anviron 100 avion ek bann elikopter ek anviron 200 seval ki finn defile pou lafet nasional. E sa mo la dan Lafrans, animater ek prodikter Thierry Ardisson, star Paf, sirnome L'Homme en Noir, finn desede zordi a laz 76 an dan Paris. Li ti ena enn kanser lefwa. Nou retourn dan Moris, aster la nou koz nouvel letan, sitiasion zeneral, ena bann vag ki sorti depi lest ki pe inflians letan lokal par moman. Previzion aster la pou bann prosenn 24 er, mi kouver ek osi pou ena niaz aswar ek demin gramatin avek bann laonde okazionel, okazionel sirtou lor lest, lesid ek Plato Santral. Tanperatir minimal, li pe varye ant 15 ek 17 degre lor Plato Santral ek ant 19 ek 21 degre lor bann lakot. Mi kouver demin okour lazourne, pou ena enn tigit lapli ki prevwar lor bann terin elve. Tanperatir maksimal pe varye ant 21 ek 23 degre lor Plato Santral ek ant 25 ek 28 degre lor bann lakot. Pou ena divan sekter est ki pou anviron 20 kilomet par er avek bann lapwint 50 kilomet par er. Lamer pou bien for odela bann resif avek bann vag lord 2 met 50 sorti dan laotmer, li dekonseye. Kiler mare pou ete, ki li pou ot sirtou demin apartir 3 er 7, ek osi mare pou ot 16 er 12, mare pou ba 21 er 25 ek demin 9 er 57, soley pou leve demin 6 er 45. Madam, misie, nou zournal an kreol morisien fini isi. Tou lekip realizasion ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Mersi pou latansion, madam, misie. Orevwar.